Hmanlai Ropui Ropui Tak Tak tuihnuaiah awmta te Hmanlai Ropui Ropui Tak Tak te hnuaia kulming thang tak tak te le sa hmun chen khat te chu khware chiatna natural disaster awangin tuihnuaiah an bok khup maya chung khopui ming le an chanchin chen khat te chu pakhatna the low city of Neapolis tuihnuaiah khopui luia an hmu chhuah te zinga upaber pola ngai pakhat chu the city of Neapolis ani a he khopui lui hi au paviau to a an hmu chhuah achanga chutin kumsang kha zasari chuang liam ta a an lo sak dei to ani ti hriat ani a Roman lalram chak tak le an wanglaya an din khopui metropolis nia ngai ani bok kanlalpa Isu Krista pian male nu anu le zel thlinga Roman emperor chak takin Middle East an obbe Hmanlai vela sakani a he khopui Neapolis hi kumzabi palina 4th century AD Hmanlai sak ani a Hmanlai Roman lalram emperor din tu lal heroda kha great title pe khial khopalal ropui ani a khovelin lal ropui berber te zinga achiartel mitlem te zinga mi pakhat ni in Herod the Great ti in khovelin an so hial thin ani a omnalai takle a chanchin hi mithiam ten na chik le ngun thluk taka zirin an bel chianga kumsan hi som achanga zirchanin kumsan hi som pasari khan a mor bokin an zial fel theita ani he khopui awanglai khopui Ropui takle to lur mai tura hi chutia tuipui hnuaia abok ta ka run mai na chan ber nia lang mithiam ten an soi chu tuipui phone tsunami ator wangani a tuipui phone chuan thok le khata he khopui hi ron fan chilin an khopui chung laili zong song chu a chimpil ta vek mai ni in an soi a omna hmun tak hi North Africa khomwal pui rambung pakhat tuna Tunisia ram anti taka khwan ani Tunisia ram marchak North Eastern tuipui kama omkhu ani kumzabi voiza tam tak chu tuipui hnuaia alo omto ti na ani chu chuti chuan Neapolis khopui chu khopui Ropui tlom ta le rem ta ang mai in tuipui hnuai thuk taka alo bok tarun mai ani chu tsunami ram hi Roman hawin kumzabi sompalina a anduna kumzariat chuang an op nge ani chutiang zelin juda ramtepo an obbet ani kha panina Cleopatra's palace po hi tuipui hnuai thuk taka awm ve bok helal nu mel tha em an soi chin hian a chene in tur chu adu uluk le a anuam the ang ber tur le adu thu sam the ang bera moi le tha alungdum the ang ber turin asiam tira asak tir bok ani tuipui hnuaia awm male ama lalnu Cleopatra in alu alum wanglai chuan aropui dan tur amoi tur zia chu ingei tu aphakher lo mei thei ani achena turlal in palace quarters omnalai hi Hmanlai Algupta khopui Ropui tak pakhat Alexandria khopui bulmaya tuipui kama ani a lalnu mel tha Cleopatra hian achena lal in mai ba ka hian pathian biak na hmun temple te siamin a pathian hena in thoina lan na hmun bik te po asiam tir boka he temple hmuna hian a pathian bia in thoina alan chin ani Cleopatra lal in omna hi nai luipui kama Alexandria khopui achanga kilometers ni vela la a ani chuti chuan Algupta khopui Alexandria hmuna Cleopatra I chenalal in le pathian biang temple te chu tuin achimpil ta veka alal in munchan khat lema zong ero khomwala mu tur ala oma soito angin achena in tak quarters le temple chu tuipui hnuai thuk taka a om ve le tabuk ani pathumna Dwaka India he khopui Ropui zet mai le Hindu sa khwane na in khunzom tlat mai hi tuipui hnuaia
kumsa nga chuang lo om to a ngai ani a he hmuna hian hindu sa khwa thurina bulpui chen khatte po a inchan ma khosa nga an hindu sa khwa ron ir chhuana hmuna hindu sa kho wan tu te chuan an ngai ani hindu sa kho wan tu te rin dan chuan he hmuna khopui din tu po hi tu dang ni lovin an pathiana an pomle an ngai ro pui em Lord Krishna saknge ni in an ngaya he khopui ro pui tak mai sak ani hian Lord Krishna chenalal in palace an siam zong zong po hi sing sari chuang ni in an soibok ani mithiam le zirbing mi researcher te chuan he khopui ramta achanga an sakna manrua thingte an thuziak te achangin uluk takin a upat zong chu carbon dating mangin ante boka carbon dating manga ante na he khopui hi alo upana sato hle maya kum sang kwa chuang alo ni to maya Lord Krishna le ashishwal te hian he khopui ro pui tak an saka chu kum sang kwa chuang alo ni to ani tuihnuai thuk taka kum sanga chuang angoi rengin alo om to boka chuti chuan kum sang li borvel chu chelo le himin ading ti na ani bok ani kanshat angin hindu sa khwa hi an upa ema khovel sa kholo piang to zinga aupa pola chiar anni chuti fakawa sa kho upa to chu tun thlenga an la nung reng le alat chang lian zel mei chu amak le ani chuti rualin an hindu sa khwana an von nge em awangin India namte chu nget taka phuar khomin an om pha ani ti la kan soi swal tam hau lawang hindu sa khwa an von na chu ange le a upat to em awangin chuti mai chuan ral chi zia zang anilawa chu chuan India namte upat tur zia po ashil thui le ani Indus Valley Civilization Harappan culture civilization te po kan mi thla a lo lang tura ngai bokang nova fapa pali te thla tladar achingin khovela nam chi sang chong chi sang alo chhuaka khovel leilal ro pui piang ma saber chu nimrod kha ani a nimrod lalawangin babel in song sang the tower of babel kha sakchanani in angai theibok ari pathianin chong ati danglam tak achang khan khovela lei mishing te chu anwak darna sale a chuta wak dar tele chong danglam ta te zinga pakhat chumi khate kalzel te zinga mi chu India namte lo chwa na hi ania ngai ani chuti chuan he khopui pil ta hi mithiam te chu danin Arabian Sea ain meter za in anyam zoka an ngai boka rindan bera chuan he khopui hi Lord Krishna din le alalram ni in kumsanga chuang tuihnuaiah a om to a khopui siam na hian azawaya chorwalin silver le gold rangka chak buk nuai kwa chuang an mangra langai ani bok tuihnuaiah omma se India ram chunga khwaljin tourist te lo ber pol ani khwaljin te hip tu chatak ani bok ani Shi Cheng The Lion City China Shi Cheng hi China rama om ani a khopui tuya pilta te zinga mi te ro pui ti le moi ber pol ani an khopui siam dan kalmang le an lungrem milem keret chuan mi te mit alabi khle a he khopui hi upat po au pa ve to hle ani kum sang kha zathum chuang ma ni to tura an ngaya he khopui chei moina atana an milem ker sakei bak nei lu ombak chuk mei awanga aming sak anni sakei bak nei khopui The Lion City ti in aming hi anin me vengvong hle ani sakei bak nei khopui Lion City hi kumsang kha zakwa somnga pakwa achang khan tuin achim pil taveka achan pakhat chu he khopui omna a lui pakhat Jianin River chu China sarkarin akhwa awang ani singcheng khopuya omna hi azawin alian chale maya aram lo azaw zong hi chorwalin
zani somruk panga arkazaw ani a walvelin in song sang tawar pa panga lai sak ani bok he ko pui sak hun lai hi kum edi somni panga achanga zani inkar kha ani a chaina ram ro pui zia le thiamna an ne san zia an phaulang chiang le ani helai on city si cheng din tu le sa kho hun lai ram ro rel tu vongwan tu te Eastern Han Dynasty te anti te wang lai tak ani a anni siam kha ani ngei tura ngai ani chaina khotsuak lama cheng te khotlang in rel borna sumdon na ezon na ramro rel na ngyal nget le fel fai tak chu he kho pui ro rel na achanga zichuaka an ngai ani minazong tan phechwana tuihnuaiah zu en tum ngot chu tilti chi ani hau lova chu wang chuan remti ani lo boka hmun ma shichiang tur te ber po in chu kho pui ro puina puang chuak zo thei tur khopa tha in a map an ziak chuak thei manglo ari chu wang chuan chakwang ringot le endu sakli ringot tan chuan lu ve thei chi ani lul lo ani azira zir chiang tu tele shebel tu train driver chin lo te tan phei chuan aro puina le moina chu tu ma in an mu pha kher lawang he kho pui hi an siam moi hle maya atiro pui tu te chu akul sak thiam dan te an milem ker thiam dan te amoi bik tak takani ko thler le lu ka pui main gate te omzenei taka an duan le an siam te chu ani he ko pui lu ka pui hi hmun nga la ya an siama an kho pui chung ko thler chu lungphek pha chwa vek ani a an lungker dan te kho pui ruang am an din dan te chu an hun ma fe a an pi le pu te Ming Dynasty le Qing Dynasty hunlaya an ti dan zulzui veka an siam chu ani hei tak hi an alut na le amoina an thiam na le finna an sul nu lim tha chiang taktar langa phau chuak tu chu ani archaeologists te chuan lungphe ka an zong thina lunga milem kera an mu to chuan an na za ve deu tho chu shetluka anin ngai to thin ani anni chuan lungphek omna chu an zui changa an chui fana chuta chuan an nun phung an kho sakdan an nama ziarang engkim chu an mu chuak ta chin ani